Helo, ac da ni nôl. Tro dwytha ni yma, nes i just pausio hwnna'n. Ac be nes i weld gynta oedd hynna. Wedyn nes i just bio'r ochr ac hwnna reit at ôl TV. So fydde ddim mynd yn ôl heb i fi gael fod atacio gan efo. Dwi'n meddwl bod mae hwn yn neis de. Oce. Dwi ddim yn mynd i wneud tŷ ar efo hyn yma. Neu tŷ, fel to. Neu to wedyn. Ond yn gyntaf hyn yn digwydd. Ffynnu. Dwi'n bob trwy'n gadael fo off pam. Dwi'n mynd i newid fy skin, neu bynnag yna. Homer Simpsons. It's the Simpsons movie on the big screen. Dooby. Pam dos am un o hynna? Oce. Diolch. You're a wizard, Harry. Why isn't Harry Potter? The Gob, Hanzora, Chewbacca. Chewie. Strong, Darth Vader. C-3PO, TIE Fighter Pilot, Walrus Man. Oce, di hyn ddim yn edrych yn da iawn. Fel Skyrim na, dwi'n fond o Skyrim. Ginger Cats. Ginger Cats. Well, and it is Merry Christmas, everybody's having fun. Welcome to the future. Na, dwi ddim yn ddolig, sorry. Swn i'n lyfio hwnna. Horses, oce. Dwi jyst yn sbio ar hynny. Sorry os dwi'n boring, ond dwi jyst yn dangos nhw hefyd. Destiny Legendary. Gears of War, Castle Crashers. Dwi'n cofio'r gem a dwi'n meddwl. Castle Crashers. O ie. Blacksmith a King. Dwi'n cofio'r gem a. Yn chwarae fo o blaen. Oce, hyn i gyd. Sorry os dyn yn boring de, ond jyst yn sbio ar hyn os ydyn. Peabody Atlas. Dwi'n gorau bod yn fo. Sorry, dwi'n gorau bod yn fo. Heli bod yn fan, dwi'n mynd efo dad gwyn a fi yr dwi'n ddu. Na, dwi ddim yn racist. Dwi'n ddu. Well, literally. Mae character fi'n ddu. Fel fe da chi'n gweld o. Oherwydd mae'r cefndir yn ddu. Welcome to the future. Everybody is having fun. No, I'm not, man. I am not having fun. Faint o gloch di da? 16:42. Diolch gyda fi, os da chi'n gwybod faint o gloch di. A pa ddydd di.
os da chi'n gwybod hynna anyway. Os da chi'n mynd i lawr i subscription, na dim subscription i'r description ia. Yn deud released, yn published neu beth bynnag. Mae'n diolch gyda fi. Os bod yn deud hynna, achos fel dim personal info na di. O, fydych chi'n hacio hefyd nhw. Na, eich os am gallu gael ei ddefnyddio ia, ond ydych chi'n gorfod gael fwy neu'r un peth. Well, and it is a Merry Christmas, everybody's having fun. Oce, dwi ddim yn bothered i fynd yn ôl nhw. Dyma fydda i yn fwy... Wel, mae gen ar ryw fwy de, so I'm just roed hwnna. Yeah. Well, and it is Merry Christmas, everybody's having fun, except me. Yes, I'm having fun on Christmas. On the first day of Christmas, my true love gave to me. Mae'n jyst yn mynd yn agrad bach, os ydych chi'n jumpio. No, fel fe tam ddim wneud hyn de. Mae'n jyst yn mynd ar nerves fi achos dwi'n gallu wneud o mor sydyn. Dwi'n jyst wneud o. So wedyn mynd i rwla gwneud o beth yna. Yn y rwla yna. Mae gen i YouTube channel. Yay. Na, agos. Ti ddim yn reid trwm. Neu. Dim da. Neu. Go iawn. Neu. Dwi'n meddwl. Dwi'n yn gwybod beth di enw. Neu Tom. Dwi'n bo. Thomas. Thomas dio. Yn agos de. Pam. Ti eisiau rhaid. Oce. Ti'n gallu gadw iddo fi dweud diolch. Wan dwi'n mynd gorau mynd drwy lladd anifeiliaid dim mwy. Gosh. And it is Merry Christmas, everybody's having fun. You what's brave? You're taking the beep, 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 pop, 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 beep. Thanks, Dad. Thank you very much. Thank you, come again to my shop of freedom. Thank you, come again. Ooh, kill him. Oh, kill him. Ow. Oh my God, you cannot just move, right? You what, Merv? You what, bruv? You what? Sexy. That's what you are. Sexy. Dwi'n sbio ar y fideo de, yn ffont y bola yn edrych wahanol i'r gêm I hun lle. Just meddyliwch ar gêm ia, llai melyn. Ia, dyna di'r ffordd gorau I ddisgrifio fo. Chi'n gwybod ia, bod chi'n mynd gallu disgrifio lliw. Sa chi'n trio disgrifio lliw I person sydd ddim yn gallu gweld yn byd sy'n blind, ynddo? Sa chi'n trio disgrifio lliw, sa fo rili anodd I chi. Sa pobl ella'n deud bod mae lliw coch yn boeth, ond beth I poeth i'r person sydd ddim yn gallu gweld yma. Ynddo, da chi ddim yn gwybod. Sexy. Oce, be oedd hwnna? Sori am y ding na, ond ffonio ddo. 2 munud.
Sori am hynna, ond ni'n gael sortio fo ryw busnes ma. Busnes personol. Dwi'n meddwl bydd hyn yn bach yn cool yn diwedd. A daria. Dwi allan o bren. Yn hollol. Wel, na i orffan hwn rhyw ddydd arall. Ond ar y funud dwi isio testio beth. Fedrai os wnaed e. Os da. Gael hwn. Dwi'n ymddiheuro bod mae hwn yn mynd i edrych yn ddim yn neis, ond da i fyny, sori am hynna, bai fideo. Iawn, da i fyny, dwi'n sori. Iawn. Diolch. Sori am hynna, ond eto technical difficulties efo fy nhad i. Siopon. A mwy. Ond jyst yn mynd i fynd yn dalach. Challenge fi ydi o, trio mynd ar ben hwnna. Okay, go! Yay! Sori eto, ond okay. Mae chydig bach fydden ni gorfod mynd eto. Boom! Dwi jyst yn hoffi hwn da. Helo, chicken, dwi'n ei ladd chdi. Miserable fe, achos o'ch chdi mor miserable. Rhaid ydi o'r favour on MLG, wow. Mae'n jyst gêm a de ar yr App Store o'r enw Illuminati MLG. Okay? Clicker. Os da chi'n mynd ar o, watchwch. Mae o yn confusing. Os da chi'n mynd ar o, watchwch. Os da chi efo epilepsy, peidwch am mynd ar o. Mae'n brifo llgada fi de, a dwi ddim efo epilepsy mewn pob. Okay? Ond, os da chi yn mynd ar o de, fel dwi'n mynd cynnig o, okay? A peidwch a siwio fi na beio fi am byd, okay? Sgwch o dda. Dwi'n meddwl byddwn ni'n gorffan mewn chydig bach, so dwi'n meddwl bod sa'r byd ydyn ni'n neud, so na i orffan fel mama. Ie. Ni orffan fel mama hefo'r slime block ma, fama. Yn gan o llawr. Ag zombie mynd ar efo. Diolch zombie. Diolch. Mond chdi sy'n neud hynna de. Okay. Efo hwnna fyna. Wedyn y slime block yma. Byddai'n gorffan y tŷ yma yn yr fideo nesaf, ond mae hyn hynny. Diolch am wrando. Dario. Wel, wnaeth hynny'n mynd o dda iawn edrych. Okay. Ag oherwydd hynny, take two. Oherwydd hynny, diolch am wrando. Ag, ta-ra!